Türkiýanyň Balıkesir şäherinde ten satmakda we ten satmağa araçlyk etmekde gumany edilyen türkmen sanly iki ýal tutsak edildi. Bu barada türk media serişdeleri habar berýär. İzmir şäherinin dikili etrafında polisiyanın geçiren operasyasında daşarı yurtlu 3 ayal tutsak edildi. Biri Türk mesalında ikisi gırgıdı sanlı ayarların ten satyandığı anıklanıldı. İki ayal özünü deni deyip tanıştıran Türk mesalında bir ayalın özlerini ten satmağa mecur edindigin aittilar dilip haberler nokot.com Tom neşir yadiyarı. Neşirin 22. Augusta çapeden havarında operasiya varadı öngünnen havarlı. Tensatmağa araçılık ediyandı anıklanan Türkmesanlı Deniz Kaya'nın Balı Kesir şehirinin gömü çetravında tosu edilendi hem aydiliyarı. Kadiyyat öngüne çıkarılan Türkmesanlı ayalın tosu olu varada karar çıkarıldı. Tensatma mecur edilendi anıklanan ikayalın polisiyadaki işleri gütörönnün son departatı edilcekdi anıklandı deyip neşir yadiyarı. Adatlık radyosunun bu vaqa varada Türkiyənin İzmir ve Balıkesir şəhər polisiya müdürlüklərindən goşmaça məlumat almak boyunca eden sinanşı hədirlik çə bermedi. bermədi. Türkmenistan da 3 yıllan qovraq vaqt və əri doğam edən yitə fonunda Türkmen rahitlərinin qadanç gödləyində in köp yıqqın edən yurtlarının başını çəkən Türkiyədə Türk sanlar varada iyidik dərli xavarlar peyda olyar. Geçən əbdənin ahirində Türk medya seri işdələri 40-lar eli şəhərinə kök yitirim bolan Türkmesanlı Zeynanın cesedinin tapılandığını habar verdi. Çavuşköy Ovasınnakı köyle giren 38 yaşınnakı Gulala Huday bir salım son yitirim bolyar. Onun yakinları halat ediş ve sağlık işyerlerini çağırandan son Huday Kuluyuva'nın cesedi köyden çıkarıldı. Respublika Kadiyyatinin dernevlerinden son Huday Kuluyuva'nın cesedi Baba Eski Devlet Hasahanasının morguna geçirildi deyilip son dakika nokot komnişirinin 18. sintiabrda çapeden havarda. ýurdunda bellenilýär. 7-nji sentýabrda çap edilen habarlarda bolsa, Stambulda neşe maddalar bilen iltişikli türkmenasynyň ikraýatynyň meýlisin we aynanın tuso edilendigi habar berildi. Ýurtdaky ykdysady kynçylyklary açaçan boyun almayan türkmen hökümeti daşary ýurtlara giden raýatlaryň sany barada taýyk maglumatlary mälim etmeýär. Şeýlede olaryň ýüzüi dolýan ýagdaýlar hakda da mesele gozmaýar. Ýurdun resmi metbuaty hem türkmen raýatlary barada daşary ýurt meýdeteri işlerinde çıkan haberler var kelam ağız söz aytmayarı. Türkiye'nin göç edarasının iyulda çap eden maulumatlarına göre geçen yıl bu yurda göçüp gelen daşar yurtların in köp ikinci bölüünü yanı 13 in 13 13 13 13 migrantlar 13